مستمعين قناة Global. اليوم إن شاء الله on va aborder un nouveau chapitre des travaux d'inventaire. Il s'agit de l'amortissement. Donc, je suis l'amortissement. L'amortissement, c'est la constatation comptable de la diminution de la valeur d'un élément d'actif. Quels des éléments flactifs qui font la valeur d'euro. Donc, je vais tout simplement une dépréciation. La dépréciation, généralement, a un caractère définitif. Je vais mettre des éléments, tout simplement, vous mettez des éléments de l'actif immobilisé. Il y a des éléments d'actif immobilisé qui font une dépréciation. La dépréciation d'éléments a un caractère définitif. Les éléments qui sont un actif immobilisé, qui sont les immobilisations. Il s'agit principalement des immobilisations en non-valeur. Des comptes et plans comptables parce qu'il y a 21. Deuxièmement, il s'agit des immobilisations incorporelles. Le numéro de compte est 22. Troisièmement, les immobilisations corporelles. Il commence par 23. Et finalement, les immobilisations financières, 24, et en même temps, 25. إذا قلنا شنو هي l'amortissement. L'amortissement هي واحد العملية اللي كنديروها في الانفونتير اللي من خلالها كنكونستاتي واحد لا ديبريسياسيون de certains éléments de l'actif immobilisé. قلنا غير certains éléments على certains éléments puisqu'il y a des éléments اللي ما كتابليكاش عليهم la technique d'amortissement. Donc en fin de compte نقدروا نقولوا بأن il y en a des immobilisations non amortissables. Qu'est-ce que j'entends par les immobilisations non amortissables? On a des immobilisations, les faits là, la dépréciation, la dépréciation d'Yalon n'a pas de définitive. Il s'agit principalement, tout simplement, de ce qu'on appelle le fonds commercial. Deuxièmement, il s'agit des terrains. Et finalement, les immobilisations financières. Donc, on a l'amortissement, il y a la technique qui est appliquée à la classe, tout simplement la classe 2, les actifs immobilisés. L'actif immobilisé, qui est les immobilisations. Les immobilisations, la majorité d'elles ont l'amortissement, mais il y en a des exceptions. Les exceptions, c'est les immobilisations non amortissables. On a le fonds commercial, on a les terrains, on a les immobilisations financières. D'abord, nous نشوفوا شنو هي الأسباب اللي كتخلي immobilisation تفقد la valeur ديالها. إذا خصنا نعرفوا شنو هما les facteurs de dépréciation. Les éléments اللي كيخليو un élément d'actif يفقد la valeur ديالو. Donc, une immobilisation qui a la valeur d'IALA, c'est premièrement, l'usage. Dès qu'on dit l'usage, ça veut dire l'utilisation. Machine ou la matériel, ما حد كتستعملو وما حد القيمة ديالو كطيح. الفاكتور الثاني هو الفاكتور طون. عامل ديال الوقت. عامل الوقت في حد ذاته هو عامل كيخلي immobilisation تفقد القيمة ديالها. ولو troisième facteur اللي هو le progrès technique. Par exemple, sur le marché, كتبان واحد لا ماشين مثلا بلو موديرن وبالتالي الفالور ديال الماشين اللي كانت عندك اوتوماتيكمون كتنقص. اذا ثلاثه اسباب كتخلي ايموبيليزاسيون تفقد القيمه ديالها: لوزاج، لو طون، انسي كو لو بروغري تكنيك. دونك تعرفنا على التعريف ديال لامورتيسمون. دونك لامورتيسمون هي واحد العمليه اللي كدار في الانفونتير واللي من خلالها كنكونستاتيو واحد لا ديمينيسيون ولا واحد لا ديبريسياسيون ديال لي زيليمون d'actifs, bien sûr, ماشي كاملين كما قلنا كاينين دي زيموبيليزاسيون نو امورتيسابل. وهذا الامورتيسمون عندها اسباب ديالها اللي هما برينسيبالمون قلنا لوزاج، لو طون اي لو بروغري تكنيك. دابا نبداو نتعرفوا على انواع لي سيستيم دامورتيسمون اللي كاينين. من بعد ما تعرفنا على لامورتيسمون ديفينيسيون ديالها وشنو الاسباب اللي كتخلي ايموبيليزاسيون تفقد القيمه ديالها. دابا غنشوفوا لي سيستيم دامورتيسمون اللي كاينين. Au niveau de l'amortissement, généralement, il existe deux systèmes.
Le système d'amortissement constant, qu'est-ce que le système constant ou bien système linéaire, ou le système d'amortissement dégressif. Pour le système constant, à quoi consiste ces deux systèmes? هذا كيمكن لك انك تشد ليموبيليزاسيون وتقسم ليها الفالور دوريجين ديالها على واحد العدد ديال لي زاني بحيث ان لامورتيسمون كتبقى دون فاسون كونستانت كتمشي دون مانيير لينيير بخلاف لو سيستيم d'amortissement dégressif اللي هو ما بدات ابليكا في المغرب اللي ابليكابل au Maroc applicable depuis 1994 هذا سيستم شويه اكسيليري au lieu باش كتامورتي لي موبيليزاسيون دون فاسون لينيير كتحاول تاكسيليري لامورتيسمون ديالها. Donc on commence par le système d'amortissement constant ou bien linéaire. Le concept qui est le système d'amortissement constant, c'est ce qu'on appelle VO. L'abréviation VO, on dit valeur d'origine. Qu'est-ce que la valeur d'origine ou qu'est-ce que la valeur d'entrée? La valeur d'origine, comment elle est calculée? Le prix de l'immobilisation, qu'est-ce que le prix d'acquisition? Ou qu'est-ce que ce qu'on appelle les frais accessoires. Je te demande des frais accessoires. Immobilisation اللي كنشريوها كتكلفنا شي مصاريف ترونسبور ديالها الانستالاسيون ديالها انسي دو سويت. دونك هادو كيتعتبروا فري اكسيسوار اللي كيتزادوا على البري داكيزيسيون باش كنتحصلوا على الفالور دوريجين. والفالور دوريجين فيها واحد الكونديسيون هي انها ديما خاصها تكون اور تاكس. دونك باش تحسب l'amortissement la base de calcul ديما كتكون achetée. Bien sûr, il y en a des exceptions. Il y a certaines immobilisations qui sont l'amortissement où la base est détestée. Exemple, la voiture de tourisme. Il y a des immobilisations qui sont l'amortissement la valeur d'origine, mais qui sont hors taxe, c'est bien détesté. Deuxième concept, D. Je vais le de D. D, tout simplement, c'est la durée de vie. كل immobilisation عندها واحد لا durée de vie ديالها وجينيرالمون هاد لا durée de vie كتكون غير probable. من بعد لا durée de vie كاين واحد ليليمون كنرمزو ليه بالتي. شنو هو التي؟ سي taux d'amortissement. Ou le taux d'amortissement, comment il est calculé? Généralement le taux qui s'appelle 100 divisé par la durée de vie. Le taux il est toujours exprimé en pourcentage. هو نورمالمون باش نحسبوا الطول ما كنديروش 100 على الدي، راه كنديروا غير 1 على الدي وكنضربوها في 100 باش ترجع على شكل pourcentage. A, qu'est-ce qu'on entend par A? A, il s'agit de l'annuité. كنسميوها annuité وكنسميوها la dotation. هاد l'annuité elle est calculée annuellement كنحسبوها كل عام. هادشي علاش l'annuité في الكالكول ديالها لو نومبر دو موا ما كيفوتش 12. l'annuité elle est calculée chaque année كنسميوها قلنا annuité ولا دوطاسيون. وهاد l'annuité باش كنحسبوها كناخدو لا فالور d'origine باش تشرات لي موبيليزاسيون. حنا ديجا في السيستم d'amortissement خدامين لو سيستم كونستون. واش كيتميز لو سيستم كونستون؟ لا باز d'amortissement elle est constante. بمعنى chaque année ملي غنبغي نحسب l'amortissement la base اللي غنعتمد عليها هي le VO. هذا le VO il est multiplié par le taux d'amortissement اللي تعرفنا عليه كيفاش كنحسبوه كيفاش كيكون على شكل بورسونتاج وكنديفيزيو جينيرالمون par 100. هنا هذه الطريقه اللي حسبت فيها لا دوطاسيون هذه في حالة الا دوزت عندي العام كامل وكاين احتمال ايموبيليزاسيون تكون تشرات او كور دو لاني وبالتالي ما تكونش دوزه لاني كامله. في هذه الحاله اون بو ابليكي لا ميثود سويفونت. annuité égale VO, la valeur d'origine et la base d'amortissement, fois le taux d'amortissement fois le nombre de mois. وهذا le nombre de mois في هذه الحالة غيكون أقل من 12 على أساس أننا ما دوزوش عندنا العام كامل divisé par 1200. ندوزو دابا نتعرفوا على ان اوتر كونسيبت اللي هو لو كومول دامورتيسمون. كاين اللي كيسميه لو كومول دامورتيسمون لونسومبل دي زامورتيسمون او بيان سيغما دامورتيسمون. شنو هو الكومول دامورتيسمون؟ لو كومول دامورتيسمون ما هو الا المجموع ديال لي زانويتي.
ايموبيليزاسيون شريتها حسبت لها لانويتي الاولى حسبت لها لانويتي الثانيه دونك نقدر نشد بلي لانويتي نجمعهم ونتحصل على اش الكيمول دونك اون فان كونت لو كيمول دامورتيسمون هو لونسومبل دي زانويتي وهذا لو كيمول دامورتيسمون كل انويتي بما اننا في السيستم كونستون لا باز دو كالكول ديالها كتكون كونستونت اذا غناخذوا لا فالور دوريجين وغادي نضربوها في لو طو وغنضربو في واحد ليليمون غادي نرمزو ليه ب ان ديفيزي بار 100 و 1200 على حساب انت واش خدام بلي زاني ولا بلي موا. اش كتعني هاد ان المقصود بها هما دوك لي موا اللي دوزات عندي ليموبيليزاسيون دوبوي لا دات داكيزيسيون ديالها. الكيمول دامورتيسمون راه ماشي هو لانويتي. L'annuité, il concerne une année. Au contraire, le cumul d'amortissement, il concerne la période. Et dans le cumul, le nombre de mois, il doit dépasser 12. Alors, l'annuité, le nombre de mois, qui dépasse 12 mois. Finalement, le concept du système constant, c'est la VNA, l'abréviation VNA, qui est la valeur nette d'amortissement, ou bien la valeur résiduelle. La valeur nette d'amortissement, on a une technique parce que c'est quoi la VNA? C'est la différence entre la valeur d'origine et le cumul des amortissements. Il a dit VO moins le cumul d'amortissement, qu'on a l'immobilisation, شحال باقا غادا تامورطا منها في واحد المده زمنيه اللي باقا. دونك شحال كنرمزو ليها لا فالور نت d'amortissement. L'ensemble des connaissances comme ça à propos du système constant à travers les séries d'exercices اللي غنخدموا غادي نشوفوا كيفاش كنصايبوا لو بلان d'amortissement constant كيفاش بارفوا كنخرجوا لا فالور دوريجين كيفاش كنحسبوا لو طو كيفاش كنجبدوا لا دات انسي دو سويت. ندوزو دابا نتعرفوا على لو سيستيم d'amortissement dégressif. Le système d'amortissement dégressif يختلف complètement على le système d'amortissement constant على اساس ان ليموبيليزاسيون باش نطبق على السيستم ديغريسيف خاصها تكون مشريه جديده يعني ما كنطبقش السيستم ديغريسيف على الماتيريال دوكازيون وخاص لا ديوري دو في اوبليغاتوارمون تكون سوبيريور ا 3 ans. باش كيتميز لو سيستم ديغريسيف اول حاجه في لو سيستم ديغريسيف هي لا مانيير باش كنحسبوا لو طو. شفنا في السيستم كونستون ان الطو باش كنحسبوه كنديرو 100 سور لا ديوري. في السيستم ديغريسيف لو طو ايغال ا 100 sur la durée, mais il faut multiplier par K. Je ne vois pas K qui se met le coefficient fiscal. Moi, le coefficient fiscal fait les coefficients. Premièrement, 1,5. هذا 1,5 انت كنستعملوه ملي كتكون la durée de vie comprise entre 3 et 4 ans. Donc ما بين 3 سنين و 4 سنين le coefficient fiscal اللي غنضربو فيه شحال 1,5. Entre 5 et 6 ans, le coefficient applicable est 2. Au-delà de 6 ans, le coefficient applicable est 3. هادو les coefficients اللي حددتهم لنا l'administration fiscale واللي كيعاونونا باش كنحسبوا لو طو ديغريسيف. طو ديغريسيف اللي كيختلف بينا كومبليتمون على لو طو في لو سيستيم كونستون. كيما شفنا في السيستم كونستون قلنا باننا ملي كنبغيو نحسبوا لامورتيسمون لا باز دامورتيسمون كتبقى كونستونت على اساس كنحسبوا الفالور دوريجين. لو سيستم ديغريسيف كيختلف. فاش كيختلف؟ في الكالكول ديال لانويتي. لانويتي في لا بروميير اني لانويتي في لا بروميير اني عندها فورمول ديال الكالكول ديالها هو اني كندير لا فالور دوريجين كنضربها في لو طو وكناخذ دوك لي موا اللي دوزات عندي اللي يقدروا يكونوا 12 يقدروا يكونوا 1000 سور 1000 غادي تقول لي بان هذه العلاقه هذه هي نفسها اللي استخدمنا في السيستم كونستون متفق معاك ولكن هذه العلاقه هذه فالابل غير لا بروميير اني. À partir de la deuxième année, le système dégressif, la base d'amortissement ما كتبقاش constante. À chaque fois كتبقى تبدل بمعنى ما غتبقاش تحسب بالفالور دوريجين غادي تولي تحسب لانويتي انطلاقا من لا في ان ا. هذيك لا في ان ا هي اللي غنديروها فوا لو طو فوا واحد لو نومبر دو موا سور 1200.
إذا شفت لاحظوا معايا بخلاف لو سيستيم كونستون اللي شفنا فيه لا باز دامورتيسمون كتبقى كونستونت لو سيستيم ديغريسيف لا باز دامورتيسمون كتبقى تبدل لا بروميير اني اون كالكول سور لا باز دو لا فالور دوريجين و لي زوطخ اني كنعتمدو في الكالكول ديالنا على اش على لا فالور نت دامورتيسمون ندوزو دابا نشوفو ان شاء الله لا بارتي جديده في لامورتيسمون